Jotono khulumkha, tei kaisa belai khe kok sakhlaimung. Bishes khe chini Tiprasarokni bagwi ST, SC and OBC rokni bagwi chwng kaisa package chwng toiri khlaikha. Obo wngkhana Tripura sorkar puila amhai kaisa gosona khlaimani. Chwng already chini cabinet siddhanto nagwi abo chwng khlaikha. ST, SC tei OBC borokni bagwi chwng 1 lakh one time financial assistant chwng rinai, 1 lakh khe rinai, abo two installment khe rinai, puila 50,000 tei second installment 50,000. Abo khe chwng rang rinai, specially chini ST, SC, OBC rokni bagwi. Abo wngkhai chini kaisa chwng guideline toiri khlaikha, minimum satro madhyamik eba 12 ba jekono jaga borok 50% mark mana nangnai. Tei borokni nini income abo haino 1.2 lakhs, 2.5 lakh ni yearly income mangnai. Abo khe chwng guideline toiri khlaikha. Abo manani bagwi wngkhlai chwng kaisa obo khlaikha, chwng jotto special chini technical course ba chini professional course. Romdi ni professional course nini doctor, engineer porinai rok nai, ba nursing porinai rok nai, hingke ba nini romdi MBA. Fishery ni porinai nai, forestry, fishery, omo hai kwbangma line tongo, aro pore khai abo mannai. Chwng aro chini oro guideline no naikhe mannai, chwng prai 176 hai wngkha na department. Aro pore khe niro, nini even nini tei kaisa professional course, romdi nini LLB, LLB pore khe mannai. Tei nini aro diploma course tongo nini. Kwbangma hai khe je course porinai, LLM, LLB, nursing, paramedical, obo hai rok, tei nini MBA, BBA, omo hai pore khai kwbang bo hai professional course ba technical course tongo, aro chwng avail khai manai. Hingke chwng teibo chwng clear khe thangna muchungo, chini post matric scholarship ba abo to mannai no, that is regular, abo to age mannai, tabuk mannai, low mannai, kintu omo khai extra babe chwng je borok chukya, bono chwng rang rinai, je borok borti khlai maya, nini tabuk baire thang pore maya, ba nini satro kaham, no? Borok 70%, 80% satro manjak, kintu borok porna bagwi rang kwrwi. Aborokni bagwi chwng help khaina bagwi obo chwng state government obo chwng siddhanto nakha. Tei abono clearly sina muchung hwnkhe chini tribal welfare department thangdi, aro kaisa portal khuloknai, online submit ma khlainai, hai khe ba nwng department phai phano submit khlai mano. Portal o submit ma khlainai online o, jodi khaimaya hwnkhe department phaiwi nwng jojog khaidi, jono chwng help khainai. Hwnkhe 20 tarik July bising abo on wngnai abo portal, norok abo website hadi, ah jaga chwng khulokjaknai, abo time bound chwng khe rijak tongo, norok daiti daiti khlai je porna muchungnai, baire thang porna muchungnai, but jekono omo hai professional course porna muchungnai, abono chwng sujog rinai. Nok ta uansukdi de obo mankha hwnkhlai stipend maya wngnai abo ya, stipend mannai abo alada, scholarship mannai abo alada, kintu omo khai only for one time, ekbar bang mannai. Nini course jodi si 5 bosor phano wngthung, tei bad baki nwng maya, sudu ekbar si mannai. Onek chwng chini borok sai mano, tini 2 bosor course tongo, 3 bosor course tongo, 5 bosor course tongo, omo hai kwbangma tongo. Abo 5-6 bosor abo manya, only one time, ekbar si mannai. Abagwi ang jotto chini guardian rokno ang koinai, nirok chini special chini tribal welfare department oro phaino jojog khlai phaidi, chini oro officer kwbangma tongo, help khainai, je siya rok nirok chwng already chwng potrika rinai, potrika rigwi chwng clear khe bujok rinai, kebo confuse ta wngdi, abo jotto manani bagwi nirok chetona khai tongdi. Ang khakao kwbangma ano phone khaibaikha, onek borok bo bujiya tongo, kintu chwng khakao abo only professional course, je arts pornai rok khe abo manglak, nini BA, BSc abo rok manglak, only professional course muitu narwkdi, tei nini technical course pornai rok mangnai. Professional chwng bujok, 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 even arts phano je BA abo ni LLB khlainai, law khlainai, aborok manai, diploma khlainai, nini MBA khlainai, BBA khlainai, aborok bo nobo chwng rinai. Abo wngwi ang khakao norok srai srai khe buchidi, tei kaham khe buchiya hwnkhe chini tribal welfare department o phaiwi norok jojog khai phadi. Hambai. Sir, tei kaisa swngmung hwnkhe, o je tabuk rangma abo tabuk second year, last year je technician pori tongnai borok bai manwi mano na kwtal taklai je college o kanai borok simi de manwi mano abo? Borok kwtal kaisa mani kwtal. Abo kwtal khe porikha khe manai ta. Tabuk je second year, third year pori tongnai borok khe mangwlak. Boarding khe tei borok manliya ta. Kwtal simi kwtal.